Iọkwe ñan aolep. Hi, Kaylin. Hi, Nona. Yo, yo. What? Jen wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien Chanticleer. Ṃoktata lewōj nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn mour, kōn mour bwe kōjeañ maroñ bar tōpar jibboñōn aiboojoj in Sunday in. Happy Easter ñan aolep. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in ad kōn jar. Āinwōt ke jej lo juon music jeṇe. Jemaroñ kile Ramden bwe en letok juon al. Yeah. What do you guys always see in the Amen. Anij eṃṃan. Enaaj bwijin kabbokbok. Ekwe jen wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in ad kōn jar. Aolep ajri jen ilọk im jar. Bar juon alen ṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap ilo jibboñōn in rainin. Irooj, koṃṃool kōn jet juon raan aiboojoj kōm ar ilọk kōm ar lo iọkwe aṃ ar. Kōm kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ bar ilọk ilo juon raan aiboojoj āinwōt ke juon raan eo aorōk kōm jeḷā ke Irooj Jisōs ear maroñ bar jerkakpeje. Koṃṃool kōn mour kein am, jeḷā aṃ bōk. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in ad, kōm kōṇaan kōttāik kōm iṃaan You guys sing too, yeah, Nona? And do this. Amen. Bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Iban bar bōk juon iien eṃōkaj aetok, ak ṃokta kar in rūkaki eo jilu ṇa ipād ijin, inaaj kile bwe en kōṃṃan jabdewōt ijo ilikjab e. Anij en kōjeraaṃṃan. Ṃool. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ilo jibboñōn rainin. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ikōṇaan āinwōt juon ad chairperson kile kiiō ñe ewōr jabdewōt jān e ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ilo jibboñōn rainin. Ṃae wōnṃaanḷọk kar in rūkaki. Ekwe eṃṃan, kwōlukkuun eṃṃool tata. Jete in awa ñe eṃṃan? Awa ṇa adeñin 14 jān 10. 14 jān 10. Ekwe. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Im kaṃṃoolol kōn an jab likjab. Eḷaptata ilo an kar kọriḷọk kōjeañ ilo jibboñōn in. Jej lo ke Anij ej iọkwe kōj ilo an maroñ in kaitokḷọk ad mour. Im jej būroṃōj bwe ejako jined im jemed, tikōn ro jined im jemed ijeṇe āinwōt jet ro jined im jemed Gutnuj. Eṃōj aer kar invite er ak bōlen erro ṃōttan jidik erro wanlōñtak. Im jekōṇaan kile er āinwōt jet ro jined im jemed Gutnuj ilo department in kōn jet ḷōmṇak reṃṃan bwe jen maroñ in jab kōjool iien kein ñan ajri rein āinwōt ke jet kein iien reṃṃan ñan aer bar itok im roñjake naan in Irooj, katak wāween ijellọkin bwe ren bar alwōj āinwōt ke jet ajri ro me rej itok ilo mour ilo alwōj ilo re-active kōḷmānḷọkjeṇ ko aer im ānbwinnier. Ekwe ikōṇaan kaṃṃoolol barāinwōt chairperson in adeañ kōn ḷōmṇak kein reṃṃan bwe en maroñ in itok im kōṃṃan iien kein bwe jouj in bōk kuṇaad. Ejjab ñan rūtto wōt im department ko jet ak barāinwōt ñan ajri rein nejid im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn ḷōmṇak kein ñe rej kōwōnṃaanḷọk jerbal in eḷaptata aelōñ in kiiñ eo an Anij im ikōṇaan kile MC in adeañ eo ekar bōk kuṇaan ilo jibboñōn rainin, kaṃṃoolol e kōn juon tōl eṃṃan. Im barāinwōt Brother Ramton, kaṃṃoolol bwe epād ippādeañ ilo jibboñōn rainin im barāinwōt bōk ṃōttan jeraaṃṃan kein ilo an tōl kōj, kōj wōj ilo music im kaṃṃoolol ilo jibboñōn in. Ṃokta jān adeañ wōnṃaanḷọk wōt im roñjake bwebwenato, jidik bwebwenato jān naan in Irooj. Ikōṇaan bwe kōjeañ in itok kōn men in aikuj ko adeañ ñe eṃṃan. Jouj im jabdewōt aikuj ilo būruōṃ. Ekwe epeḷḷọk ijin. Ajri ro jouj im jab mijak. Jouj im kwaḷọk būruōṃ. Ñe kwōkōṇaan bwe jouj in koba ippān doon im jar ñan Irooj, tōmak Anij ke enaaj uwaak jar eo ad, ekwe epeḷḷọk ijin ilo jibboñōn rainin. Ñe kwōkōṇaan bwe jen jar kōn ṃaṃa im baba, būbū im jiṃṃa, ak jar kōn nañinmej, jouj im kwaḷọk ainikieṃ ilo jibboñōn rainin. Okay. Ijellọkin bwe jen kwaḷọk ainikied. Ewōr ekōṇaan bwe jen jar kōn ṃaṃa im baba, maroñ ke kajutak pein. Bar ña eo juon iaikuji ṃaṃa im baba bwe ren ṃōttad ilo jerbal in. A ewōr jete ekōṇaan bwe būbū im jiṃṃa ren bar ṃōttad ilo jerbal in im uncle im auntie ren kajutak peier. Ak ewōr jete rej pād ilo nañinmej, ak family eo ej pād ilo nañinmej. Ekōṇaan bwe Jisōs en uñūr er. Emaroñ ke kajutak pein ijoko ej pād ie. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Tōmak ke Anij in ad ejjab likjab, juon Anij eo ekajoor, im juon Anij eo ej roñjake jar ko ad. Im ijo kwōj pād ie, jouj im anōk naan in jar kein im kōjeañ naaj jar. Bōtaab ṃokta jān ad jar, kōjeañ naaj al kōn al eo, Anij eo ad eḷap, ñe Brother Ramtep emaroñ bar tōl kōjeañ kake. Ijoko jej pād ie, jouj im anōk naan in jar kein, jemaroñ ke kiil mejed, jillọk ijoko jej pād ie im jab keroro. Jen jar, anōk naan in jar kein. Koṃṃool Jisōs kōn jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ, eṃṃan im eḷap ñan kōm. Ij itok kōn aikuj kein aō bwe kwōn jipañ eō im pād ippa im bōk eddoin. Ij aikuj eok ilo jibboñōn in rainin. Ij jar kōn ṃaṃa im baba, būbū im jiṃṃa, aunties im uncles, bwe kwōn kwaḷọk iọkwe eo aṃ ñan mour ko aer. Ij barāinwōt jar kōn ro rej pād ilo nañinmej bwe kwōn uñūr er. Ilo etaṃ Jisōs, innām aolep ren ba, amen. Okay, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin bar juon alen. Kaṃṃoolol Anij, kōṇaan kaṃṃoolol e kōn an maroñ in pād ippān. Happy Easter ñan aolep. Jeḷā ke aolep ajri rej ḷōmṇak Easter, ej ñan egg hunt. Ej ṃool ke ḷōmṇak ko an aolep ajri for egg hunting. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, jen bar jillọk ijoko jej pād ie im inaaj tōl kōj ilo jar. Jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij bar juon alen itok iṃaan mejaṃ ilo ettā reiwōj ñan eok, āinwōt Anij eo eḷap, ekajoor, barāinwōt ej jijet ilo tūroon eo an im ej tōllọkin bōk utiej im nōbar. Im Jemem ilañ, kōm ilo department in an ajri, kobaḷọk ippān ajri rein, kōmij aikuj eok im aikuj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en katakin kōm im kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Kōn bwebwenato in kōm naaj pojak in roñjake ilo jibboñōn in rainin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar āindein im ba koṃṃool wōt. Amen. Okay, kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe inaaj rūtto ñan kōjeañ jān bok in Mark ijo me bwebwenato eo ad eñ epād ie. Bōtaab ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kajjitōk in ta in Easter. Jabdewōt ajri ejeḷā uwaak in, jouj im wanlōñtak ta in Easter. What is Easter? Why Easter? Ñe ewōr uwaak, jouj im wanlōñtak ijo kwōj pād ie. Jab mijak, jab jook, bwe an Setan jook im an Setan mijak. Aolep uwaak im eṃṃan. Why Easter? Ewōr ke juon emaroñ uwaak? It's the day when Jesus comes back from the dead. Eṃṃan. Koṃeañ ekar roñ ajri ro? Raan eo me Irooj ekar bar itok, ekar bar mour, ebar mour. Kalikkar ke Anij eo ad ebar, ejako, ejjab mej. Eṃṃan uwaak in. Ebar ke ewōr uwaak? Tuanja, Nona, Kelen, aolep uwaak im eṃṃan. Kiiō kajjitōk eo kein karuo. Etke rej aṃ ilo Easter, why egg instead of pig, chicken? Etke lep, etke lep men eo jej kōjerbal ñan Easter? Ṃokta jān aō itok ñan bwebwenato in adeañ. Etke lep ijellọkin men in mour ko jet? Why not piglet? Why not kitten? Bwe ña ba kitten hunting. Etke lep? Ekwe eṃṃan, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol Yoyo kōn juon uwaak eṃṃan, eṃṃan ekar kaalikkar ilo jibboñōn in ke Easter ej ñan celebrate im ñan kakeememej ta eo ekar bōk jikin ilo lōb eo. Ke Jisōs ejjab bar mej. Emour. Eṃōj an mour. Im kiiō etke lep? Ekwe lep ej symbolize kōn wāween an kar Jisōs bōk anjọ, make kōdepilḷọk ejṃaan eo jāne. Kajoor enjeḷ ekar kōdepilḷọk, im ḷak waḷọktok. Ejjeḷọk oktak jān juon lep, bwe juon lep bwe bao eo en waḷọktok, ej make crack im make waḷọk. Kwaḷọk ke eṃōj an anjọ, anjọ jān kobban, eṃōj an tok jān lowaan tomb eo, ak jān jojikin. Ekwe kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit, eba, ilo Mark, joḷọk bōd. Matu 28 jebta, ñe ewōr aṃ Baibōḷ, ijoko kwōj pād ie. Ikōṇaan, kōnke Easter men in ikōṇaan bwe kōjeañ in roñjake bwebwenato in ta in ekar waḷọk ilo, ta eo ekar waḷọk ñan Jisōs āinwōt ad celebrate Easter. Eba ke ejeṃḷọk Sabbath, im ej jino rauntak ilo raan ṃokta ilo wiik, Mary Magdalene im Mary eo juon rejero itok bwe ren lo lōb eo. Im lo, eḷap an laḷ ṃakūtkūt, bwe enjeḷ in Irooj ear, ej wanlaḷtak jān lañ im itok im kōdepilḷọk ejṃaan eo im jijet ioon. Mejān āinwōt jarom im balle eo an emouj āinwōt snow. Ej kōnnaan kōn enjeḷ in. Im ro ri ba rej wūdedded im āinwōt ro remej bwe remijake. Ri ba meḷeḷein guard. Eṃōj ke amieañ lo āinwōt security guard raṇ im rej guard e juon jikin. Kōjparok. Ekwe, ejjeḷọk oktak. Meḷeḷein ri ba. Ej ba, im enjeḷ ej uwaak im ba ñan kōrā ro, koṃwin jab lōḷñọñ, bwe ijeḷā koṃij pukot Jisōs eo ear debwāāle. Ejako ijin, bwe ear jerkakpeje im āinwōt an ba, koṃwin itok im lale ije jikin an Irooj ear babu. Im koṃwin jerbḷọk im kōnnaanōk ro rikaḷoran, eṃōj an jerkakpeje jān ro remej. Im lo, eṃōkajḷọk jān koṃ ñan Galili ijo koṃ naaj loe, lo, āinwōt aō kōnnaanōk koṃ. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin in rainin. Bwebwenato in ej kwaḷọk kōn an kar kōrā rein, ewōr jet kōrā rekar itok bwe ren etal bwe ren bar loḷọk lōb eo an Jisōs. Bōtaab ke rej ilọk ilo iaḷ eo aer im lo lōb eo, ekar peḷḷọk. Lōb eo ijo Jisōs ekar kallib ie. Ewōr jete ejeḷā ta in lōb? Āinwōt ke ajri rein nejin ri-pālle men rein. Lōb meḷeḷein tomb. Eṃōj ke ami lo tomb kaṇe me elōñ dekā, ri-bōḷọk, eṃōj aer bōḷọke. Ekwe, ijo Jisōs ekar pād ie, ekwe ej pād ilo tomb. Im kōrā rein rekar etal bwe ren bar loḷọk lōb eo. Āinwōt jet ro, kōrā ro, rekar iọkwe Irooj ilo mour ko aer. Rekar iọkwe Jisōs. Im rekar bar kōṇaan loḷọke. Im ke rej etal, Baibōḷ ej ba, enjeḷ ekar waḷọk. Ej waḷọk tok, im kaat ro rekar wūdiddid. Rekar wūdiddid kōn ta eo me rekar loe. Bwe enjeḷ ro rekar kōdepelḷọk ejṃaan eo. Enjeḷ in Irooj ekar kōdepelḷọk ejṃaan eo an Jisōs. Im kaat rein rekar wūdiddid im Baibōḷ ej ba rekar ḷotḷọk. Rekar ḷotḷọk. Ak ke enjeḷ eo ej lo kōrā ro, kōrā ro rej mijak. Bwe aet, jabdewōt armej rej lo enjeḷ in Irooj, renaaj mijak. Renaaj mijak. Im bwe rej ḷōmṇak tiṃoṇ, rej ḷōmṇak bar jetōb. Ak kaṃṃoolol Anij. Enjeḷ in ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ bwe ewōr juon nuuj eṃṃan ij bōktok ñan kōjeañ laḷ rainin, ñan koṃ. Bwe koṃwin etal im kōnnaanōk rikaḷoor ro. Im enjeḷ eo ekar ba ñan e ke ejako Jisōs ilo lōb eo. Jesus is not dead. Eñin men eo. Jisōs ekar itok bwe en mej kōn kajjojo iaad. Ekar etal ñan lōb eo, rekar debwāāle. Im ḷọkin jilu raan, joḷọk bwe rekar bōkḷọk ñan lōb eo, im ḷọkin jilu raan, Baibōḷ ej ba ekar jerkakpeje. Im jerkakpeje ej resurrection. Koṃeañ jeḷā ta in jerkakpeje? Jotōnoj, jerkakpeje jotōnoj ro. Ñe kwōj bar jenaaj ba ta, ñe kwōj bar mour. Come back alive. Āinwōt kwōj jerkakpeje. Kwō bar mour. Ekwe, Jisōs ekar mour, ebar mour. Im eñin good news eo eṃṃan. Meḷeḷein good news ke Jisōs ejjab bar mej. Meḷeḷein good news eo eṃṃan ilo Baibōḷ ke Jisōs ejjab bar mej. Im enjeḷ eo ekar jiroñ kōrā rein bwe ren jab mijak. Bwe kōrā rein rekar bar ilọk bwe ren loḷọk lōb eo. Im rekar lo ta in ewaḷọk. Eñin witness ro ṃoktata. Ri-kwaḷọk ro ṃoktata, jemaroñ ba. Rekar kwaḷọk kōn Jisōs ej kōrā rein. Kwaḷọk ke rekar etal im kwaḷọk ke Jisōs ejjab bar mej. Rekar kwaḷọk ñan ri-kaḷoor ro. Mama. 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 Oh. Pepe. Joḷọk bōd. Ke ej aō kōjeañ pād ie. Ej ba, im lo, eḷap an laḷ ṃakūtkūt, bwe enjeḷ in Irooj ej wanlaḷtak jān lañ im itok im kōdepelḷọk ejṃaan eo im jijet ioon. Mejān āinwōt jarom im baḷ eo an emous āinwōt jino. Eñin enjeḷ eo ekar itok im kōdepelḷọk ejṃaan eo. Ej ba im ro ri-bar rej wūdiddid, eñeo guard. Āinwōt aō kar ba rekar mijak im wūdiddid. Āindein aō ba rekar trample im ṃootḷọk im faint, rekar ḷotḷọk. Im enjeḷ eo ekar kōnnaanōk er, kōrā ro ke eṃōj an Jisōs jako jān nukwier. Eñin why, meḷeḷe eñin unin an Christian celebrate. Barāinwōt unin an Christian mour im tōmak ke eṃōj an Anij kōjerkakpeje Jisōs jān ro remej. Kwaḷọk ke eṃōj an Jisōs conquer. Im āinwōt an kar kalliṃur ke inaaj ilọk im kōppojak jikimi, im ijo ij ilọk, ijo inaaj pād ie, koṃ naaj barāinwōt pād ie. Eñin unin aikuj bwe kōjeañ en tōmak men in ke juon iien juon raan, Jisōs enaaj bar jepḷaaktok. Kōnke ejjab mej. Ejako jān lōb eo. Im juon iien juon raan, enaaj itok bwe en bōk aolep ro rej iọkwe Irooj ilo mour ko aer. Ro me ejjeḷọk mar, me ejjeḷọk jidik color ilo nuknuk mouj ko aer. Āinwōt aō ba, ejjeḷọk jidik mar. Ekwe ro rej iọkwe Irooj ilo mour ko aer. Im kōtōnwōj ro, jouj im jab meḷọkḷọk men in ke Jisōs emour. Jisōs ejjab pād ilo lōb eo. Eṃōj an mour. Im kwōjeḷā ñe emour, ekwe enaaj bar itok. Enaaj bar itok im bōk kwe, im bōk ña, ñe kōjro enaaj mour im iọkwe Jisōs ilo mour ko arro. Ñan ñe eitok. Im kōtōnwōj ro, jab jerwaan im jab meḷọkḷọk ke Jisōs enaaj bōk eo ej iọkwe e. Enaaj bōk eo ej iọkwe e. Im laḷtak eba, koṃwin, ijeḷā koṃij pukot Jisōs eo ear debwāāle, ejako ijin bwe ear jerkakpeje im āinwōt an ba koṃwin itok im lale ije jikin an Irooj babu. Im koṃwin jerbḷọk. Eñin men eo kōjeañ aikuj kōnono kake, good news, ke Jisōs ejjab bar mej. Jisōs emour. Im juon iien juon raan, kōjeañ aikuj tōmak ilo būruōd ke juon iien juon raan enaaj bar itok im bōk kōjeañ bwe jen mour ippān. Āinwōt an kar ba, ijo ña inaaj pād ie, koṃwin barāinwōt pād ie. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin kōn juon naan, juon bwebwenato jidikdik ñan symbolize ak ñan barāinwōt kwaḷọk kōn ta Easter, etke Easter, im eñin Easter ke eṃōj an Jisōs jerkak jān lōb eo. Ejako an mej. Eṃōj an Jisōs bar mour. Elōñ ke kajjitōk ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt? Kōtōnwōj ro, ewōr ke jikin kwōj confuse ie? Okay, eṃṃan. Nona, ewōr men in kwō kōṇaan ba? Kwō meḷeḷe ke? Ejjeḷọk jikin in kwōj confuse ie? Kiiō eo? O, ekwe eṃṃan. Ña kajjien ej wōnṃaanḷọk wōt. Im jān ije, kōrā ro rekar ilọk im kōnnaan ri-kaḷoor ro. Wōn ri-kaḷoor ro? Ḷōṃaro me rekar iọkwe Jisōs ilo mour ko aer. Rekar etal im kwaḷọk ke Jisōs ejako an bar mej. Emour. Im ewōr juon jikin rej ilọk, Jisōs emour, ej ilọk im enaaj ioon er ilo Galilee. Armej rein rekar tōmak, bōtaab juon ekar jab tōmak. Wōn eo? Tọmōj. Tọmōj ekar jab tōmak. Bwe ekar ba, eḷak ñan ñe ij kab jebwe kinej ko an, ekwe inaaj tōmak ke Jisōs eo, Jisōs emour. Ekar pere, ekar jab tōmak. Ak Jisōs ke ekar waḷọktok, Tọmōj ekar, Irooj, Irooj ej tōmak ke kwe Irooj. Jisōs ej tōmak ke kwe Irooj. Im Jisōs ekar ba, kwōn itok im jibwe men kein me kwō kar kōṇaan bwe kwōn. Im Jisōs ekar ba, eṃōṇōṇō eo ejjab lo im tōmak, jān eo ej loe im tōmak. Im kūtnuuj ro nejū, ejjab ejjeḷọk tokjān. Ewōr tokjān adeañ tōmak ke Jisōs emour, im juon iien juon raan enaaj itok im bōk kwe im ña. Āinwōt an kar Jisōs ba, bwe eṃōṇōṇō eo ejjab loe im tōmak. Im eñin men eo kōjeañ ej tōmake rainin. Ke Jisōs e wōt Nejin Kiiñ, im enaaj itok im bōk kwe im ña. Ñe ikōṇaan kaṃṃoolol Anij. Juon bwebwenato jidikdik ñan adeañ roñjake ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan joḷọk aō bōd bwe ebar kinejnej lọñiṃ ij kajjioñ in bwe elukkuun metak. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe etōprak bwebwenato eo ilo jibboñōn in rainin. Okay, inaaj ṃokta jān aō leḷọk ñan chairperson in adeañ. Inaaj, kōjeañ maroñ ke jillọk ijo kōjeañ ej pād ie im inaaj tōl kōj ilo jar. Jouj im anōk naan in jar kein. Koṃṃool Jisōs kōn aṃ katakin eō im kōn aṃ jipañ eō. Pād ippa im kōjparok eō im kōjeraaṃṃan eō. Jipañ family in aō im kōjparok kōm. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Aolep ren ba, amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, ikōṇaan kaṃṃoolol Chair Kion āinwōt juon chairperson eo ej kōjjeiki iien kein, kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ maroñ in kile kōmro kala bwe kōmro en bōk kuṇaamro ilo allōñ in. Im jej tōmak ke āinwōt first time jej lo ke eṃṃan, im enaaj āindein wōnṃaanḷọk ṃae iien jebar ioon doon ilo ānbwin. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Jouj im bōk iien ijin wōnṃaanḷọk. Ekwe, jej kaṃṃoolol Irooj kōn juon naan eṃṃan. Im kaṃṃoolol ñan rūkaki rein aer allōñ in kōn aer tōl kōj ilo juon jerbal eo eṃṃan. Im ajri raṇ, koṃeañ ke keememej naan eo an jibboñōn in rainin ak katak eo kōjeañ ar katak kake jibboñōn in rainin? Ewōr ke ej keememej wōt katak eo adeañ? Koṃeañ maroñ unmute koṃeañ im uwaak kajjitōk. Nona, Kellen, Yoyo. Koṃeañ ke keememej katak eo adeañ ilo jibboñōn in rainin? Ñe eṃṃan. Ej kaṃṃoolol Irooj kōn kōrā in rikaki in jinōdeañ kōn juon naan eṃṃan. Kōn ta eo ear waḷọk ñan Jisōs ilo raan eo ke ear jerkakpeje. Jaar lukkuun roñjake ke Meri Magdalene, Meri jinen Jemes, im Meri eo juon raar ilọk ñan lōb eo, lōbōn Irooj, im ke rej lo ke edepakḷọk ejṃaan eo, raar ikkūmḷọk, ak jaar lo ke juon enjeḷ in Irooj ear ba ke ren jab lōḷñọñ bwe Jisōs eo rej pukote ejako ijo, eṃōj an jerkakpeje. Im kōj kaṃṃoolol bwe rainin eṃōj an Jisōs jerkakpeje, ejjab bar juon ri mej. Im kōj kaṃṃoolol Anij kōn an kar jilkintok Nejin Jisōs bwe en ḷotak im mej ioon debwāāl im jerkakpeje bwe en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōj. Im kōj kaṃṃoolol Anij bwe kōj itok ñan jeṃḷọkin iien jar in adeañ, jaar lo ke eṃṃan ruuṃ in ñan adeañ kōṃṃane jar ko adeañ im aolep Sunday, 10 awa jibboñ kōjeañ enaaj kōṃṃane jar eo adeañ ilo ruuṃ in. Im ñe elōñ bar ajri ṃōttam, kwōmaroñ bar invite er bwe ren join tok ilo iien jar kein adeañ, eḷap adeañ ṃōṇōṇō bwe elōñ ṃōttad rej kobatok im roñjake bwebwenato kein jān naan ko an Anij rekwōjarjar. Im ñe jemaroñ kile music, Ramton, bwe en tōl kōjeañ ilo juon ak ruo alin kabuñ ilo ad itok ṃaan mejān Anij ilo awa in, ilo jeṃḷọkin iien service in ad. Im ajri ro, ijoko koṃij pād ie, jouj im bar al. Kiiō ke mejaṃ, jillọk bōraṃ im al im kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad. Ajri ro, eḷaññe jej jar jej ita, ekwe aolep jouj im kōṃṃane. Kilōk mejeir, jillọk bōraer, im anōk naan in jar kein ad. Jisōs, kōmij itok ñan eok ilo jeṃḷọkin jar in am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar mej ioon debwāāl im jerkakpeje bwe kwōn kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn naan eo kōm ar roñjake, kajjitōk bwe kwōn kōṃṃan jikin ilo būruōm im kōṃṃan jikin ilo mour ko am. Kōmij ajej mour kein am, ajri ro im rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj, barāinwōt baaṃle ko am, ṃaṃa im baba, būbū im jiṃṃa, ajewōj er, bwe kwōn kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan kōm barāinwōt. Kōmij itok ñan eok ilo jeṃḷọkin iien jar in am im kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe kwōn pād ippem im jipañ kōm. Ilo etan Jisōs, aolep ren ba, amen. Wow.